si pini ai lang nelitum. Nelitum Kansas Tikom lo, Karbi Adorbar lo, Karbi Riso Adorbar, Karbi Swarnabhumi, nelitum katuk angkai. Lasi jong alam kaningje apot alangliphan sotjang pen nelitum nangchinglen. Lapen lason Karbi student aphan lason kipu apot whole Karbi akhei ta ni-oi lak lo athema KSA along neli ta inut ex general secretary lo, 1980 pen pini arni an ta 2023 along ta neli KSA along handun bom pen kepani aphan bor-i. Lapen ahut isi KSA tireng tekok, ta la ta neli pangtang longlo, neli lapen Singkro Chilang pen, lapen la-an ete pen pini Karbi Student Association KSA abang ke ha 1959 pen Karbi akhei kepani aphan ajoksi klem, klembomlo, non ta klembomlo, klembomlo, lo aphi munan thiak kai ta klembompo Karbi akhei jyoti ke. Lasi halason isi pure student organization. Halahai lo charli osomar aphan J I Kathar kapinrem apot neli pen neli oipik. Lasi alangliphan strongly condemn lo laso aputhak. Secondly abang ke alangli pulo KSA, K abang ke lake kidnapper lo. K ke student along ke Karbi pu. K aphan ke stand ke Karbi. Tane Karbi akhei ta kidnapper angsi lo. Laso apor abang si inon alangli jongsi Karbi atum ke kidnapper pulo pulote, Karbi Anglong kevan Semson Sing Ingti, Khorsing Terang, Songbe, Sarsing Teron, Habe Langkung, ako lapen ha Moniram Langne, lapen la KSA lo ala Karbi Anglong district kevan a Karbi Dorbar along Kabon Niliti Murti, halahai kadokave ta kidnapper angsi lo. Ako alangli lake Karbi pu adim alangli kidnapper pu ipu ke alangli Karbi kalidetlo ma. Alangli jongsi Karbi kali pulote na pulote nilai sita. Alangli ta Karbi vek apotsi kidnapper ipu abang alangli chokche. Ako la alangli amethang ta kidnapper. Lasi inut ason leader kachikrong amonit, inut lo thekser amonit ke aning hangling sorsa par sorsa pu itar itar tangte nelitum ke neli dokte lapen nangliphan sotjang pen laso alam pinrem pon. Lasi alangli nangli non J I Kathar abang che regional political party che president a chairman apotsi nanglitum political party an kachipu kachiphan along nelitum nangpudun jak thai ni. Tis ta nangli political party pulote nanglitum political party chipudun noi, la student, youth, women organization, ba nelitum Kansas Tikom lo nangpudun nangli arat ave ate nangli election iphu nang. Nangli konat power along jadak si nangli klemji. Halaso alam aputhak pen kadokave social organization atum aphan nangli ason nong nong kipu tarik phra ahin pen nelitum ahin pen sotjang pen nangli klem. Lasi non nelitum alangli lahai keklem pen ajok, inon Karbi akhei abang kacharli sai. Lahai kaningje tar pen ajok, pini angbong Karbi Anglong unity pave nangli ta inut lo lasi. Mo non aphi non laso alangli kaningje pen Karbi angbong mo non aphi kachijong kachitheng kachipati boycott kok pulote nangli J I Kathar si responsible chairman. Nangli nangliphan nangso alam. Jongsi lason achibong chingcheng alam dokok pulote, lapen nangliphan neli chiningri, nangliphan chiningri puson lo je, Karbi award, Karbi akhei aphan, Karbi Anglong amen aphan, Autonomous State, approve to purpuri ateng Autonomous State kehang, halaso Autonomous State amen aphan, nangli ingnek choi ri, chipanang iri, khatap iri, lason lo pulote nangli leadership a quality. Laso apotsi nangliphan nelitum ke strongly condemn. We strong condemn you with the strongest words. Neli nangpuja alam. Lasi nelitum ke alam tekang tu nai ke nai ke so nai pensi nangphan pinrem lo. Karbi akhei aphan aman kejor, Karbi student aphan kejor. Lasi non nelitum aphan, nelitum Kansas Tikom atum, nangliphan nanglitum APHLC aphan, nelitum nangkesor sar dun hari. Ta nangli asirpin ahut ta nang chorcha do. Delhi kedam ahut ta, nelitum kedam, Dharla ahut ta, Labour Party kedam, nang rapri ma nangli lo sola nang. Ningkan 37, ningkan 38 ahem ke, nelitum labour akam lo ko. Secondly, alam nangko aphi dam pulo nangli nangpudunlo. E memorandum ta Hongkar aphan si pilo. Nelitum Hongkar aphan kipi amonit la ningkan 38 ahem ke-ang. Only nelitum memorandum ke nelitum lason a-Hongkar aphan lo kipi atum lo. Nangli lahai kethek, nangli IAS nangchesong amonit pen, nangli lahai kanise krak ri. Nangli IAS pulo so word abang nangli longle alo pitan. Nangli pavir terlo labang. Lapen non aphi kedam, non aphi kedam abang ta nelitum dharna tanglo nang, nangpulo, je nangpudunlo, o lake MP election, kopi MP election itum ningkan 38 kehang ta nelitum election nelitum japan pen pela. Nelitum sacrifice lo jata, nangli ko-an bang sacrifice lo. Nangli atum isi retire doan, atum isi nangli APHLC ke form, lasi pute apinte nangli ke lo pe. Nangli jongsi dam ke thek lo te hemprek van dano da. Nelitum nangpudun athai. Mi-olo. To pur ko ya te nangli autonomous lang thekser pulote. Ne nangliphan nangchor ko nangkeng ma nang ma nangthuma. Ta non nangli klang ke deti nangli lason nangli tare chok. Nanglitum APHLC sengdet pen Delhi batai ko-an lo autonomous state ke. Batai ko-an lo memorandum issue dam. Nangli Sixth Schedule aphan pangrok, Sixth Schedule aphan lo chini, Sixth Schedule pen 244 ya different kopilo. Nangli chinitha. Lasi rai kal chokche kapara sango ni nangliphan dikte, lasi nangliphan mage dikte so tak kena pilihan lo. Ajat. Lasi nangnelo lasi non last award lo, Karbi award, Karbi akhei, Karbi student, Karbi Anglong, ako lapen autonomous state amen pen nangli join, autonomous lahai amen pen nangli chipanangli. Ladak hajar hajar amonit, suri suri a-Karbi pusi, ahem ave, arit ave, eneti jangre chikeman dak tu. Dak laso autonomous state kehang along, ladak hajar hajar a-Karbi atum akarjong, dak atum dak. Hala bang nangli nangphong de lang apotsi nangli chini. Apotsi laso chipin dak kan chetara bang ke, nangliphan nangpulo, nangliphan nang request lo, neli khong ni pen nangphan nangdom, nangli laso alam ni chetara pulo. Karbi akhei, Karbi Anglong, autonomous state, ako lapen la, KSA alam pen. Neli KSA 1980, 81 pen neli na secretary chukti ni angka dola. Neli 43 years lo laso KSA pangtang pang. Nangli KSA pangtang pang tiap kam lo pen. Karbi akhei aphan ko-an lo nangli kam keklem. Karbi Anglong aphan ko-an lo nangli keklem. Laso apar abangsi, nangli son ke tap hingno, lapen nangliphan ke chortom lo neli pen, neli hong ni pen, nangli second time itum lo nangli ke dan ya. Acha sir, ison alam arju ingtung. Tangte hala Kursing Timung aphan la KSA atum ajo apor kangthum damdet laso apotsi kidnap pu. Labangso aphuthak la KSA atum ajo apor kangthum dam aphuthak nangli ahin pen kopilo puji? Ingthum damde, ingthum damde ne, ba kurusong ne laso abang. Lapen KSA atum dam nangtangte nangli. De, autonomous state ne thak lo. Yo, General Secretary.